bob rhyw gornel fistaw mae tameidiau yn rhyw driflydd drafflydd o gydrannau'r ddinas yn efelychu ei gyd-deimlad atgyddyn o gnawd calon ei enaid. A teitl drwy ddiwydiannau a berchnogi'r ddinas hwn, ei blerwch ei allforio a wela'r camp lloriau trwm yn llenwi drwy adfywio symud sylweddol a hen feddwl lletchwith freuddwydiol llawn oerfel oer diangen o fesulw symudol heb sôn am symudiad parhaol i'r ddinas ddigidol. Ond wedi ail ymweld â'i ladroddus cynyddol daeth rhyw deimlad o ddyfroedd fy mherfeddion. Rhyw angerdd anesboniadwy i'r strydoedd a saf mewn rhesi brysiog yn arwain at fy hangfa ddelfrydol a nawr ar daith yn ddelwedd nidolir mae'r brif ddinas yn llac o fy ngofidion. Yn dal prynhawniau prydferth o yfed, yn lecyn distaw o ddelfryd, yn baned glyd mewn seet gyfforddus gydd. Run it, run it, run it, run it.